Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ рхӕццӕ национ технологион хъӕппӕристы къордты фестиваль. Дыууӕ къуырийы дӕргъы йӕ архайджытӕн сӕ бон уыд дрон суадзын, 3D-проект аразын, стӕй архитектор, дохтыр, фермер ӕмӕ электрикы дӕсныйӕдты хи бафӕлварын. Фӕсивӕдӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй фестиваль у бирӕвӕрсыг, алкӕй бон дӕр дзы сси зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд равзарын. Проект ӕххӕссыд скъоладзаутыл, студенттыл ӕмӕ хистӕр кары минӕвӕрттыл дӕр. Дзуапдӕттӕг министр фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстонӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕты архайын ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Курдиатджын фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сын сӕ интеллектуалон гӕнӕнтӕ раргом кӕныны фадат ис Уӕрӕсейы алы регионы дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст курдиат бадӕттын. Выбирают лучших. Фӕсивӕдӕй равзарӕм хуыздӕртӕ. Зӕгъӕм, ацы аз сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дыууын адӕймаджы. Уыдонӕй рахицӕн кодтам фараст курдиатджындӕр архайӕджы. Ирыстон фестивальмӕ фыццаг хатт бахауд. Республика обогащается, республика далеко вперед шагнула, но после фестиваля начнутся именно те результаты, пойдут, по которым мы договорились работать со многими организациями, руководителями, заключили соглашение. То есть насколько широк охват этого фестиваля, этого события, это трудно себе просто даже представить.